Los frailejones son estos que ven aquí. Lo toque. No se pueden tocar. Lo que no se puede es arrancarlos. Si los arrancan y te ve un guardaparque, te van a llevar preso. ¿Por qué? Porque cada frailejón de estos que ven aquí crece en 1 centímetro por año. Entonces, imagínense la maldad que sería arrancar todo esto. Ahí hay como 30 años, 40 años. Pues son importantes porque ellos te ayudan se ayudan al ecosistema, al ambiente, a filtrar el agua y bueno, que pueda existir más vegetación alrededor. O sea, agua en general para toda la montaña. Punto positivo para Sil. Bienvenida.